Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Mehénnot goijjé behisab, marhum Maulana Faruk sáb. Mehénnot goijjé behisab, marhum Maulana Faruk sáb. Ei zuban loi sinta fikir gorí giyé raite din. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zubanor murobbi Haji Sáheb Abdur Rohim. Rohingya zubanor murobbi Haji Sáheb Abdur Rohim. Mastor Hafez Ahmod sáb murobbi asé fati. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya fannar nesafi boi, first class dóra ói giyé goi. Rohingya fannar nesafi boi, first class dóra ói giyé goi. Eskul madrasar forar boi ennin, boi ennin daimi. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Tafsir hadisor kitab ól leka giyé ei zubanot. Tafsir hadisor kitab ól leka giyé ei zubanot. Aró leké sainsor kitab loi Rohingyar zubani. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Foraibólla Rohingya fanna, sairgán eskul óiye bena. Foraibólla Rohingya fanna, sairgán eskul óiye bena. 25 lota modorosat fora in fura furi. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban leki fori, zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban leko foro Hanafi Eskif báiyain. Rohingya zuban leko foro Hanifi Eskif. Rohingya fonná forar usul, biccor community school. Rohingya fonná forar usul, biccor community school. 200 logo wala center, 200 logo wala center, in Rohingya fonnar torki. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Offline ot online ot cíker 3 lak plus manúic óile. Offline ot online ot cíker 3 lak plus manúic óile. Incállah taratari fura koum zaiboi cíki. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya fonnar loi imtihan, aijja dibo tarare enam. Rohingya fonnar loi, Rohingya fonnar loi imtihan, aijja dibo tarare enam. RNB r zimmadaror zal beci kucíc gorí. RNB r zimmadaror zal beci kucíc gorí. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekí fori zargói ehón torki gorí. Rohingya zuban lekí fori zargói ehón torki gorí. Rohingya National Education Board añára báiyain bainní. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Rohingya zuban lekó foro Hanifi Eskif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.